Bismillahirrahmanirrahim. Faghtanim ya akhi ma talqa naf'ahu ba'da mautika ma damat hayyan. Fa inna man mauta inqata'a amalahu wa fata amalahu wa haqqa nadamahu wa tawalla hazanahu wa hammahu fastalafa minka laka. Faghtanim, anggap penting olehmu, wahai saudaraku, ma talqa naf'ahu ba'da mautika. Ingat-ingat dan anggap pentinglah, wahai ureuëng nyang beriman, aci tatanyong siat bak droe geutanyoe, sabab hana jawaban bak ureuëng laén. Nyang peurtama nyang peureulée tanyoe tanyong, ma talqa naf'ahu ba'da mautika. Peue teuma nyang akan meuteumé dan atra nyan beumanfaat lheueh maté geutanyoe. Pajan tateumanyong nyan? Ma damat hayyan, seulama ma dumta hayyan, seulama gata mantong udeb dalam dunia. Dan peurtanyaan nyan biasa geutanyoe tuwoe teuh, sabab kon nyan tujuan. Tujuan tamudeb tanyoe dalam dunia untuk tapeusiab seumata-mata dunia, sehingga tuwoe teuh. Sehingga peureulée geutanyoe keupada ureuëng nyang peuingat. Tajak-jak lé geutanyoe tajak beuet, nyan geulantoe tateurimong di ateueh nyang neupeugah lé Allah, "Fas'alu ahli zikri in kuntum la ta'lamun." Tajak teumanyong lé gata, hai hamba Lôn, di ateueh peue mantong nyang gata hana muphom. Artinya, geutanyoe han tem teuingat nyang atra nyan geuyue peuingat droe. Di antara nyang paleng peunteng nyang peureulée tanyoe ingat, setelah kita bertemu dengan kematian, apa sebenarnya yang berfaedah bagi kita selama kita berada di alam barzakh? Pertanyaan nyan teuntée saja kon lheueh meuninggai teuh, seulama mantong udeb. Dan tameutanyong-tanyong bak ureuëng nyang na udeb até. Hai teuh tameuduek-duek lé geutanyoe sabe keudroe-droe tajitanyong. Teukeudi meunyoe meuninggai droe keuh, peue teuma na amai keuh. Nyoe tatanyong bak ngon teuh meuteue. Ataupun tatanyong bak peurumoh teuh. Adakala tatanyong bak aneuëk teuh. Lheueh meuninggai keuh ikah nyan, kiban hi keuh idéh lam kubu. Peue teuma nyang ka lheueh kamé uroe nyoe sibagai dakhran simpanan gata seulama di alam barzakh. Óh lheueh nyan tatanyong bak peurumoh teuh. Óh lheueh nyan tatanyong bak droe teuh, ataupun taci peugah, sang hana nyang leubeh beurfaedah bagi lôn seulama udeb lôn. Untuk lôn puwoe dalam alam barzakh, nyan kheueh amalan lôn nyang na lôn jak mita-mita lawét nyoe. Hai na tajak ék beuet teuh. Ha, na tajak ék beuet, na tameuduek-duek ngon ureuëng nyang pakat geutanyoe untuk ibadat, sabab hai taibadat meunyoe sidroe teuh. Dan atra nyan dubna leuga. Dalam siuroe simalam 24 jeuem, beurapa minit nyang geutanyoe pike, nyang geutanyoe pake untuk taingat keu atra nyang beurfaedah nyoe? Bék geutanyoe sabe-sabe tamudeb deungon atra nyang hana beurfaedah. Ka lheueh goe tapeugah Jumat baroe, Jumat nyang ka u likot, bukon Minggu nyang ka u likot. Neupeugah lé Imam Al-Ghazali, "Kalau usiamu telah melampaui 40 tahun, sedangkan amal kebaikanmu tak melebihi amal kejahatanmu, falyatahadzat ila jahannam." Maka siap-siap sedia olehmu, siap-siaplah kamu untuk menuju dalam neraka Jahannam. Pakon lagée nyan neupeugah lé Imam Al-Ghazali, karena tiada yang lebih penting dalam dunia nyoe ilmu dengan disertai amal. Tanyoe tiep beuet na faedah tan, Hai peue hana faedah, hana meutamah gét di amai keubaikan teuh. Tabeuet ya beuet ju. Man taneuk peusahom nyan lagèe nyoe ka geuhai tajak lé tadi pun tajak teuma hana ubah akai teuh. Ka tajak beuet hai timubah. Paki mi hana beurubah. Kiban cara taneuk ubah meunyoe teukeudi hana tajak beuet, dum ka tajak duek-duek tadeungoe, paling tidak geutanyoe ka tateupeue nyang bahwa droe tanyoe salah. Keugiatan geutanyoe nyang ka na nyoe beureumasalah ngon geutanyoe dan lheueh maté teuh tateubiet dalam dunia nyoe. Oleh karena nyan, meunyoe droe teuh hana mampu, peugét peusiapan ureuëng laén nyang mampu ditulông geutanyoe. Putra teuma nyang mampu itulông geutanyoe, tanyoe na aneuk teuh, tanyoe na keuluwarga teuh, tanyoe na hareuta teuh. Maka taci peuguna ata nyan nyang ka lheueh na beukai geujok lé Allah keu modal geutanyoe nyang beumanfaat lheueh meuninggai. Ad-dunya mazra'atul akhirah. Dunia ini tak lebih untuk mencari kemenangan hasil singoh bak uroe kiamat. Tanpa dunia maka tak ada akhirat. Donya tageubeuna lé Allah kiban tapeugah geutanyoe hana. Tetapi fungsikan donya nyoe untuk geutanyoe tamita beukal, takubah beujeuet donya nyoe teumpat sementara nyang akan membawa faedah bagi akhirat geutanyoe. Nyoe naseuhat lagèe nyoe jareueng-jareueng tateumé, meunyoe kon tajak mita, tameuseuleuah lé beutajak. Meunyoe taduek meuteurinan bak-bak sot bak teumpat nyang biasa tanyoe duek, hana ureuëng peugah meunoe-meunoe. Meunan teuk ilôn. Teukeudi meunyoe hana lôn baca ata nyoe ikeue droeneuh, ilôn pih lagèe droeneuh cit. Tetapi ketika ramé-ramé taduek lagèe nyoe ka tapeugah-peugah, paling tidak kita telah membicarakan. Berarti kita sudah dicalonkan. Walaupun pada hari ini kita belum sanggup melakukan, berbuat, paling tidak Allah Taala ka neupeuizin geutanyoe untuk deungoe ilèe. Ét ka rôh lam kawan, walaupun geutanyoe gohlom sukses. Nyoe lé geutanyoe nyoe meunyoe teukeudi tapeugét perbandingan, kita sudah diundang. Jadi untuk dibi materi, lagèe tajak bak saboh pertemuan, na saboh workshop, tabeudôh tanyoe tajak keunan, tanyoe na undangan, na peumateri nyang akan membicarakan apa-apa yang mereka butuhkan untuk dibicarakan, itanyoe tadeungoe, tacatat, nyang muphom tapeubuet. Berarti tanyoe paling tidak ka rôh, rôh tanyoe ureuëng deungoe tanyoe. Tinggai takeumbangkan, sanggup tidak geutanyoe takeumbangkan nyang ka tadeungoe nyoe. Sanggup puhan untuk tajalani dalam udép geutanyoe siuroe-uroe. Maka sanggup ngon han sanggup nyoe payah talakèe tulông bak Allah. Wal iyazu billah, tempat meminta pertolongan hanya pada Allah. Nah, nyang bèk meunoe lah, tabeuhe geutanyoe talewati keubaikan. Putra nyang jeuet tapeubuet, peubuet ju. Nyang ata nyan kon keu droe teuh Teungku, kon keu gob. Tanyoe tabantu gob, nyang kubri buet tabantu droe teuh. Na ureuëng lakèe seudeukah bak geutanyoe, tabeudôh tajok, kon tanyoe tulông gobnyan. Nyang tanyoe tulông abéh. Hai na ureuëng geulewat di geutanyoe, geulakèe seudeukah, kabi nyak seudeukah 10 ribèe. Lôn keuneuk jak bloe ubat. Kabi péng 10 ribèe lôn jak bloe ubat. Tacok péng 10 ribèe tajok, geujak bloe ubat geujép abéh. Teutapi ata geutanyoe jok nyan keu geutanyoe han abéh lé. Seulama mantong tajaga nyang geutanyoe jok tinggai. Wa ma indaka yanfad, wa ma indallah baq. Apa yang ada pada tanganmu, maka yakinilah dia itu akan berlalu. Tetapi apa yang ka lheueh gata keubah bak Allah, maka itu akan kekal selama-lamanya. Selama geutanyoe hana tapeubateue. Dan ata nyang tapeugah nyoe ka lheueh neubicarakan lé ureuëng-ureuëng awai, ka lheueh neubicarakan lé para ulama-ulama awai, dan bahkan ureuëng-ureuëng nyang hebat bak masa-masa jameun, meunyoe teukeudi neuceuritakan dalam kitab nyang rayeuk-rayeuk, arti kitab rayeuk, rayeuk ureuëng mita. Dan ureuëng nyang peugah nyan raya-raya. Ureuëng mulia-mulia, walaupun beuntuk kitab chik, Nah, lagée nyang neupeugah lé Hatim Asim. Imam Ghazali neudeungoe haba Hatim Asim. Hatim Asim adalah seorang murid yang senior daripada Syaqiq Balkhi. Syaqiq Balkhi nyan aulia Allah, aulia besar, aulia kutub nyang tinggai di Irak. Salah sidroe daripada aneuk murid Syaqiq Balkhi adalah Hatim Asim nyang neujak beuet lé Tonan Hatim neumeurunoe bak Syaqiq Balkhi melebihi usia masa nyang gobnyan habiskan melebihi daripada 30 tahun. 30 thon geuduek sajan Syaqiq Balkhi, neuteumanyong, neupeugah, neutanyong, neupeugah. Setelah waktu nyang sangat lama, bak saboh uroe geuhôi, neuhôi Hatim lé Syaqiq Balkhi. "Wahai Hatim, apa yang telah engkau dapatkan dariku selama kamu berada di sini sekian puluh tahun?" Geujaweueb lé Syaqiq Balkhi, "Hana leubeh daripada lapan boh masalah." Hai gurée meutuwah, 30 thon kuduek sajan droeneuh, nyang jeuet lôn cok keu iéleumé lapan boh. Geujaweueb lé Syaqiq Balkhi, "Sia-sia umu gata, sia-sia lôn, lôn peutimang gata. 30 thon gata tatinggai sajan lôn, cuma lapan boh masalah gata nyang jeuet. Kiban lôn peugah teuma. Nyan nyang lôn anggap lé lôn peunteng, nyang keu nyan lôn cok dari sekian banyak pembicaraan lôn ngon droeneuh. Meu-uroe-uroe malam lôn duek sajan droeneuh ka 30 thon, nyang usia lôn hampir abéh bak lôn duek inoe sajan droeneuh, cuma lapan boh peukara nyang lôn teumé daripada haba-haba droeneuh." Teudoh neupeugah lé Syaqiq Balkhi ngon peurasaan weueh neuh. Lé neupeugah, "30 thon lôn peuabéh umu keu droeneuh, cuma lapan macam nyang na jeuet droeneuh. Ka keuh lah kiban lôn peugah. Teuma ngat puih até lôn lapan macam nyan, peue-peue nyang lapan macam nyang droeneuh rumpok bak lôn nyan peue teuma?" Meunyoe memang nyan nyang paleng peunteng. Lé Syaqiq Balkhi neutanyong gata nyan kareuna le that peue neupeugah. Seulama neupeurunoe, le that macam nyang neupeurunoe. Man tieb-tieb malam, tieb uroe, tieb malam beuet sabé-sabé. Nyang na ék geuingat dan geuanggap peunteng lé Hatim cuman lapan boh masalah. Neupeugah, "Ma hiya?" Peue teuma lapan macam nyan? Neujaweueb, "Nyang peurtama, hai gurée meutuwah, inni nazartu ila khalqi faraitu likulli wahidin minhum mahbuban wa ma'syukan yuhibbuhu wa ya'syuquhu wa ya'syuquhu wa ba'du dzalika mahbub yusahibuhu ila maradil mauti wa ba'duhum ila safiril qabri, summa yarji'u kulluhu wa yatarakahu faridan wa wahidan wa la yadkhulu ma'ahu fi qabrihi minhum ahadan." Nyoe lé geutanyoe keudroe teuh. Di nyoe bèk takalon-kalon keu gob. Kalon di ateueh keuhidupan geutanyoe. Dan lagèe nyoe udép tanyoe. Nyang bèk tapeugah, "Oh, nyan gobnyan lagèe nyan. Tanyoe han lagèe nyan. Lôn kon lagèe nyan." Nyan nyang hanjeuet tamarit. Pakon? Udép dalam dunia nyoe saban. Peue teuma nyang saban? Semua kita menuju kepada kematian. Neupeugah lé Syaqiq Balkhi, "Hai gurée meutuwah, dari sekian naseuhat nyang droeneuh peugah-peugah bak lôn, nyang peurtama nyang ka lôn rumpok, lôn yakin nyoe lagèe nyan dan tiep uroe lôn kalon hana beda lagèe droeneuh peugah. Berdasarkan daripada Al-Quran, berdasarkan daripada hadis, berdasarkan daripada asar, nasihat yang telah droeneuh bicarakan, lôn deungoe dengan seksama, dan selanjutnya lôn perhatikan dalam lingkungan lôn, dan lôn kalon dengan mata ulèe lôn. Nyang lôn akui ata droeneuh peugah nyang phôn. Lôn ngieng, inni nazartu ilal khalqi fara'aitu likulli wahidin minhum mahbuban wa ma'syukan yuhibbu wa ya'syuquhu wa ba'du dzalika mahbubi yusahibuhu ila maridil mauti wa ba'duhum ila safiril qabri." Rupanya udép dalam dunia nyoe tak lebih Hana leubeh udeb dalam donya nyoe meugaséh-gaséh siat, meurindu-rindu siat, tak lama daripada cinta dan kasih itu berlalu begitu saja. Kiban cara droe ka peugah lagée nyan? Meunoe gurée. Lôn kalon keupada manusia nyang tinggai dalam dunia nyoe. Sabe-sabe meunan lôn ngieng, dan nyoe ka lôn patéh ata droe peugah. Di ateueh hadis nyang ka lheueh neupeugah lé Rasulullah nyang geuneutreun Jibril neujak meurumpok ngon Rasulullah neujak peugah. Peue neupeugah lé Jibril? "Ahbib ma ahbabtaka fa innaka mufariqun bih." Cintailah sesuatu sepenuh hatimu, tapi ingat, siapa saja, apa saja yang kamu cintai, pasti pada suatu ketika kamu akan berpisah dengan benda itu. Tanyoe galak that keu ureuëng, galak that keu sipeue-peue. Nyan sipeue-peue nyan teungku abéh. Meupisah ngon geutanyoe. Maka lôn kalon na peugah. Fara'aitu, maka aku melihat bagi tiap-tiap manusia daripada mereka itu manusia, mahbuban. Hal keadaan mereka itu saling mencintai. Hai tanyoe ngon aneuk, tanyoe ngon peurumoh, tanyoe ngon keuluwarga, kan tameubela-bela, tameugaséh-gaséh, tameucinta-cinta. Wa ma'syukan. Ya asyik. Na lagu nyan, eh? Ya asyikal Mustafa. Ha. Tahu na jeuet lagu nyan, jikheun dah. Jeuet tadi, Bang? Ha? Na gua tambah YouTube nyan. Ya asyikal Mustafa. Ah, kena deh. Ambil buku ilmu lewat dua. Ha. Jadi asyik. Putra asyik saling merindui. Tapi bék salah tarindui. Nyoe salah tarindui, nyoe sama lagée ureuëng peuseutôt rumpok gohlom teuntée nyoe keujadian. Absyir li nail muna. Nyan salah, nyan kalimat nyan keu Rasulullah. Ya asyikal Mustafa. Wahai orang yang merindui lagi yang terpilih, siapa dia? Itulah Rasulullah. Meunyoe laén daripada nyan, laén daripada Rasulullah, laén daripada nyang geutanyoe rindui kepada Allah, ya, bayan juga. Ha, geupeugah-peugah lé ayah lam beuet, cinta mati. Ha, pertama, cinta mati, maknanya mati cinta. Ha, dia mati cinta, jak-jak lam ujeuen, nanti cinta mati pi jak-jak lam ujeuen. Ha, sama dengan dia, kira-kira tahu. Ha, bak simpang peuet nyan na tanyoe teubiet-teubiet. Ha, dong bak teungoh horot lewat. Ah, watée singoh ka hana lé, inan sidadong lom. Maka hana selesai. Yuhibbuhu wa ya'syiquhu. Manusia dalam dunia nyoe sering that tadeungoe ureuëng nyang peugah, "Aku cinta banget." Ha. "Aku mencintaimu sepenuh hatiku." Ha. Nyan hana hék sagai-sagai bak peugah. Ha, na keujeuet na dalam kitab Bujarini ke? Na lôn baca, ha, ureuëng tuléh matan, matan kitab. Ureuëng tuléh matan kitab, kitab dari kitab Bujairimi, ha, neucok ata nyan neutuléh, neuyue boh arti. Neuyue boh arti bak lôn, ha, neuyue ngieng kamoe. Jadi meunoe, neupeugah dalam kitab Bujairimi, di antara istilah nyang neupeugah lé Syekh Bujairimi, Zakaria Ansari, Tamsul, buaya, ha? Jadi geutanyoe, na katuri, na katuri buya lé geutanyoe nyang keubeue buet, nyang keubeue buet buya nyang geutanyoe kalon, ladôm nyoe buya lagée nyan hi di. Artinya, udeb lam krueng imita ampeuen ladôm i darat, ladôm dalam ie. Itu namanya buaya. Yang mulutnya di saat terbuka, kedua-duanya terbuka. Iji buya, nyoe lagée nyoe babah, até ihah meunoe. Hana makhluk laén nyang lagée jih. Uleue kon meunan cara jimaju. I uleue jih teutap nyang teuhah nyoe. I miyueb nyoe teutap tari. Nyang na dua nyang na beugerak gigoe miyueb ngon gigoe ateueh buaya. Kiban hi buya, nyan keuh lagée buya. Na nyang luar biasa geupeugah. Putra nyang luar biasa, ada juga orang-orang mengistilahkan buaya itu kepada manusia yang suka tipu-tipu. Buaya darat. Ha. Jadi dudoe, ha, geupeugah. Tanyong kiban arti jih nyan. Lôn peugah, "Itu hai lagée nyan, lagée nyang kamoe tuléh nyan." Berarti manusia nyang peugah lagée nyang ipeugah tipu-tipu kon lagée maksud nyang na dalam até, nyan buaya. Ha? Ha, biasa keu ureuëng agam galak peukaru-peukaru ureuëng inong, nyan kheun buaya darat. Ha, asai meurumpok bak teutentu nyan bereh-bereh laju. Ha? Ha, "Assalamualaikum, Ukhti," nyan jih. Ha, meunan cit lé ureuëng inong, ha? Ha. Jadi kon keu ureuëng agam tok buaya darat, ada ureuëng inong na cit inong buya darat. Nah. Rupanya ata ituléh-tuléh lé ureuëng uroe nyoe, nyan kon ata jih. Ata ka lheueh neukalon lé ureuëng awai keupada ureuëng nyang memperhatikan sesuatu yang na dalam dunia nyoe dengan seksama, dengan hikmah, maka dia akan dapat. Putra geudapat, geuteumé lé gobnyan dan geutupat putra faedah nyang ka neujok lé Allah, nyang ka neupeulahé lé Allah. Nyan sebagaimana neupeugah lé Allah Taala, "Wa la ya'lamu ta'wilahu illallah." Hana nyang teu'oh maksud nyang ka lheueh neupeuna lé Allah keucuali Allah. "Warasikhuna fil ilmi." Nyang keudua, nyang teu'oh ata nyang neumaksud lé Allah adalah ureuëng nyang neupeusinggah ileumé agama. Maka lé Syakik Balkhi watée neudeungoe haba murit gobnyan, man nyang gata peurhatikan peue? Lôn kalon yuhibbuhu wa ya'syaquhu. Ramé ureuëng dalam dunia nyoe mereka saling mencintai dan saling merindui, tetapi tak lebih daripada ék nan toe. Nyang jak meuhabéh-habéh that hana lôn ngieng. Nyoe keuh tanyoe keuneuk peugah. Nyang keujeuet tanyoe hana peue tajak maté 1000% keu beurangkapeue. Keucuali tamaté kareuna Allah. Meunyoe tamaté kareuna Allah, maté nyang tanyoe cinta teutap tinggai Allah. Artinya tinggai pahala kan. Tinggai ridha Allah. Wa ba'du dzalika mahbub yusahibuhu. Sebahagian daripada demikian, mereka mencintai yusahibuhu, lagi maka mereka bersahabat. Ila maridil mauti. Nyang lôn kalon, na kasus nyang lôn teumé hai gurée, antara si A dan si B, lôn perhatikan selama udeb jih, jih saling mencintai, dia saling merindui, dan dia adalah persahabatan yang sejati. Tetapi aku sangat terkejut di saat aku melihat salah seorang daripada mereka mendapati musibah neubri lé Allah, maridun mauti, sakét maté. Berarti sakét na doa. Nyoe ureuëng nyang persahabatan gobnyan han lengket, han glah-glah lé. Ho nyang geujak dua, geupat nyang geuduek dua, geutheun deuk dua, geutroe dua, dumpeue dua. Tetapi nyang teukeujot lôn, ureuëng nyan bersahabat cuman ét maridul mauti. Sebatas ét sakét maté. Óh watée trok bak keumatian, salah seorang daripada mereka berpisah. Nyang keucewa lôn, ngon jih han trok ijak bak kubu jih. Ka keunan tanyong nyoe kan? Dan nyoe lagée nyoe cit, tanyoe akan lagée nyoe cit. Na ureuëng nyang tasayang, tagalak lé geutanyoe, nyan ka jeuet bék tameuhabéh that, keucuali tapeuduek ata nyan, tapakée ata nyan untuk tamita ridha Allah. Belum tentu orang yang kita menaruh setia selalu kepadanya, dia akan setia sampai dengan alam barzakh geutanyoe. Nyang geukalon lé Hatim, keucewa gobnyan. Ureuëng nyang geucinta lé gobnyan saling mencintai, di saat salah seorang mendapati kematian, tak leubeh ijak ét maté teuh. Tapi watée peuteubiet janazah daripada rumoh, ureuëng nyoe hana geujak trok bak kubu. Dan nyan le keujadian. Watée na keujadian-keujadian dalam masyarakat, jiôh-jiôh geuwoe, karena memang ngon that. Watée geuteupeue beurita ka meuninggai ngon, geubeudôh geumeuseuleumah geuwoe, beugeureumpok ngieng janazah. Óh watée trok bak jak intat ubak kubu, hana geujak lé. Watée peuteubiet janazah dari rumoh, ka lheueh geumeureumpok siat, geuduek jih. Geubeudôh ureuëng laén nyang udeb geucok janazah geumé bak kubu, gobnyan geuduek keudroe geuh. Nyan óh watée geuwoe bunoe dari jiôh, geuneuk jak ngieng janazah, tapike gobnyan tukang intat janazah, gobnyan tukang mé janazah. Rupanya tidak, dia cuma sebatas melihat. Nyoe lé geutanyoe na cit nyang lagée nyan, óh watée teujadi bak geutanyoe. Di antara ngon tanyoe nyang ramé-ramé, coba melihat. Di antara sekian ribu teuma, ratusan teuma, puluhan teuma nyang ka geutanyoe meungon, nyang ka tamudeb tameugaséh-gaséh, tameupiléh-piléh inoe dalam dunia nyoe, teuma nyang manakah nyang akan mengantar kita sampai dengan alam barzakh? Karena perasaan janazah nyoe mantong udeb. Nyan lé manyét nyang ka meuninggai-meuninggai, geukalon lé ureuëng nyan deuh geungieng seucara nyata, siapa sahabat yang sampai turun dalam liang lahat. Nyoe ka phon-phon. Nyang keudua, dan na nyang lôn ngieng ijak ila safiril qabri, nyang jak duek bak binéh kubu. Artinya, watée janazah ka na bak binéh kuburan, watée angkat janazah untuk jok bak ureuëng nyang na dalam alam barzakh, na roh gobnyan. Tapi ék binéh nyoe tok nyang trok u dalam jareueng. Nyang treun nyang kubu, nyang jak duek, jak plek, jak pukheun, nyang jak tamong dalam kubu, ataupun jak peutimang janazah, nyan ngon-ngon that jameun dua geuh. Saboh sidom ateueh bajée, ipinah nyan ban seutia. Meunyo ijak bajée, ijak sidom bak bajée ngon, geubeudôh ngon nyoe, geucok sidom geupinah. Itanyong, "Peue ta neumat bahu lôn?" "Sidom bak bajée droe." "Mangko peue teuma?" "Hai meunoe, daripada ilôp lam punyueng ikab droe nyan trok sakét nyan, bah lôn pinah." Nyan ban seutia. Óh watée meuninggai ngon gohlom teuntée. Gohlom teuntée trok. Summa yarji'u kulluhu wa yatrukuhu faridan wahidan. Nyang leumoh lôn, nyang leumoh pikeran lôn, pakon ureuëng nyang bunoe gobnyan saling mencintai, tapi óh watée ka trok bak sakét maté, ék meuninggai nyan sagai, hana trok geujak bak kubu. Dan na nyang seutia bak nyan, geujak intat trok bak kubu. Óh lheueh nyan, lheueh tanom-tanom janazah, lheueh plé tanoh dalam kuburan, summa yarji'u kulluhu, kemudian kembali mereka itu, wa yatrukuhu, dan meninggal mereka itu akannya janazah, faridan wahidan, sidroe jatoh teungku i kubah tanyoe inan. Meusaboh aneuëk hana tinggai bak kubu tanyoe. Nak meudeh kan bék iwoe mandum. Tanyoe na keuluwarga teuh meureutoh droe meuribée droe. Na ngon geutanyoe meuribée droe dalam dunia nyoe. Kenapa tidak ada teman yang datang óh watée geutanyoe dalam keuadaan sidroe? Mana ureuëng dayah? Mampu tajaga teuma ureuëng ka meuninggai nyan, taklok tanyoe-tanyoe lam kubu. Meunan nyang beutôi. Jadi, watée na ureuëng meuninggai, meuseu meuninggai na ureuëng nyang tasayang lé geutanyoe. Watée meuninggai gobnyan, jadi kiban beumaté tanyoe-tanyoe. Ajai nyan ék jeuet tatu. Tajak éh tanyoe-tanyoe dalam liang lahat gobnyan. Nyan aliran pané nyan. Kon nyan nyang keuneuk peugah. Kon jak lôb lam kubu, teungku memang hana idin lôb lam kubu. Nyang keuneuk peugah lé Hatim, cuman sejauh ini saja persahabatan. Tidak bersahabat setelah kematian. Itanyoe ateueh balée nyoe. Nyoe ateueh balée raya nyoe, itanyoe ka lheueh tapeugah, kalau berteman, bertemanlah sehidup semati, jangan sampai ék nan tok tanyoe bersahabat. Bersahabatlah sampai dengan hari yaumil mahsyar kelak. Tameungon teungoh-teungoh udeb lagée nyoe, berarti geutanyoe saling tameukalon-kalon, tameutanggong-tanggong keubutuhan, tameuteumanyong-teumanyong. Nyan sahabat nyang gét. Nyang keudua, geutanyoe tameungon bék ék seukeudar maté. Kalau kita telah berteman, bertemanlah sampai dengan setelah kematian. Artinya, saling mendoakan kepada ngon nyang ka meninggai. Nyoe persahabatan nyoe nyang teungoh tapeugét. Óh lheueh nyan singoh uroe kiamat saling membela di hadapan mahkamah Allah. Geusidang lôn lé Allah Taala, neujak ureuëng droeneuh teuk ramé-ramé. Bék nan tok tameungon, bék inoe teubalée nyoe tok. Neujak ramé-ramé neujak peugah. Putra kebaikan yang pernah lôn lakukan dalam dunia, neujak saksikan siat neujak peugah. Ya Allah, pulan-pulan, pulen-pulen, ya Allah, lôn jak u dayah, lôn jak beuet. Karena ipakat lé jih, ya Allah. Andai kata uroe nyoe droe neuridha keu lôn, ya Allah. Droe uroe nyoe neubi gaséh sayang keupada lôn. Meunyoe memang neubi keu lôn tok, ya Allah, bék tadi. Gét lôn, ya Allah Taala, buet jih, buet jih, tapi keuheundak droeneuh. Cuman saya mengenal kebaikan karena dia. Gét nyan nyang peuleumah lôn bak kebaikan. Gét nyan nyang jak tueng lôn untuk jak meurunoe keubeunaran. Gét nyan nyang pakat lôn seumayang jamaah. Gét nyan nyang peuturi ibadat keu lôn. Gét nyan nyang peuturi bak lôn nyang teuh beutôi, nyang teuh salah. Uroe nyoe, ya Allah, meunyoe droe neuridha keu lôn, hana neuridha keupada gét nyan, ya Allah, lôn meurasa keucewa. Geutanyong deungon lé Allah, jadi nyang hawa kah bagi? Meunoe, ya Allah, meunyoe neuridha keu lôn ngon kareuna keubaikan nyang lôn peubuet, maka, ya Allah, han jadeh na keubaikan nyoe bak lôn, bak anda, meunyoe teukeudi hana ipakat lé jih. Man bagi neubri keu jih mantong, ya Allah. Meunyoe bi geujok geujok, tamong jih lam syeuruga, keh hai pulang neuraka. Teuh meunan ya teuka, nyan brôk akai. Nyan geukheun berarti tanyoe iri dengki. Ataupun kita kikir. Ureuëng kriet kon inoe donya tok benci Allah Taala sampai trok uroe kiamat. Nabi ka lheueh neupeugah, kalau ada orang yang memberi kebaikan kepada orang lain nanti pada hari kiamat, amal kebaikan itu tetap tercatat. Sedekah uroe kiamat mantong berlaku. Na keujadian. Neupeugah lé Rasulullah teungoh bak uroe kiamat, na ureuëng gobnyan tiep hana amalan sapeue, nyang na tok sineuk amal keubaikan. Meunyoe umpama tamong dalam syeuruga beuna amal keubaikan 100 neuk, i gobnyan nyang na tok sineuk hana saho roh. Na ureuëng laén, i gobnyan keubaikan 99 neuk, sineuk treuk han sép. Meunyoe na sineuk treuk tamong syeuruga. Jadi geulakée pending bak Allah. Ya Allah, bék ilée neuputuskan mahkamah nyoe, ya Allah. Neubi watée keu lôn, ya Allah, untuk lôn jak mita sineuk treuk. Jadi ureuëng-ureuëng laén nyang na lam lingkaran persidangan nyan geukheun. Ya, ka ilham ureuëng nyan. Pat geuneuk mita lam padang mahsyar keubaikan sineuk treuk, meusikan tan, taneuk jak meuseudeukah hana lé péng. Taneuk jak seumayang sunat hana lé mupat ho kiblat, hana mupat tueng seumayang. Ti hana. Tetapi karena Allah Taala demokrasi geubri, geujok hak, boka. Mereka memang keuneuk mita sineuk treuk, boh jih meugadée lé, soe tem bi keu kah. Geuwét rab blang-blang padang mahsyar nyan geujak lakée bak syahara geuh. Soe-soe nyang geuturi nyang geungieng na inan lam kawan nyan, hai, ka bantu lôn. Putra, indroe kuhan sép amal keubaikan sineuk treuk. Jadi, kabi ata kah sineuk. Meunyo na sineuk treuk ka tamong syeuruga. Nyan pokok bi keu kah ilôn meutimang lôn. Antum meunyo ilôn pih han sép sineuk treuk, ya kiban jarak kuat pak gocok. Hana soe bi. Beutôi-beutôi hana soe bi. Na ureuëng sidroe ka geuduek, meunyo basa tanyoe geucuki-cuki ceumeukam droe. Ti hana teupeu na sineuk tok, baru geuduek na meusoe ngieng geutan. Hana barang, hana modal nyang na tok sineuk. Geutanyong lé ureuëng nyan, peue lé sibuk that? Hai droe kuhan sép amai keubaikan sineuk treuk. Jadi, meunyo na sineuk treuk geupeugah lé Allah Taala tamong syeuruga. Mat, nyang keu kuat mita sineuk treuk. Nyang pat bak lôn na sineuk kacok kah keudeh. Mai droeneuh, hai keu si nyoe tok. Oh, keunoe mé peue keuneuk timang teuma tok sineuk kacok kah keudeh. Hana peureulée lôn. Ha, hai mé teukeudi meunoe lagée ceurita kah sineuk han sép hana tamong, ikée tok na sineuk, kiban keuneuk timang. Ka meunan bahasa kan? Nyan ka tateupeue ju putra buet keu gobnyan. Tok sineuk. Tanyong lé ureuëng putra man keubaikan sineuk nyan, hana meukutanè pih, pokok jih sineuk tok. Ateueh kuteubiet ideh lam kubu, nyoe keu nyoe nyang na kumé ju keunoe sabab geupeugah hanjeuet kubah ideh. Trok lam padang mahsyar lé ureuëng nyan geusujut syukur, geuteurimong, alhamdulillah, lillahi ta'ala Nabi. Na ikhlas nyan neujok. Hai. Mé han ka tueng mé keunoe keunoe. Hana kutuho mé tok sineuk kacok ju keudeh mampu atan. Muka pike tai lôn keu sineuk nyan. Na ureuëng laén geungieng, na meudeh ka kubah sineuk nyan, nyang na meutamah masalah ngon sineuk nyan. Kacok keudroe ka ju keudeh na kubu. Geucok lé ureuëng nyan geupeuleumah bak Allah. "Ya Allah, kana nyang pat ata sineuk nyan. Kana sineuk treuk." Pane ata geubi lé Po Pulan, ya Allah. Soe teuma hamba nyan nyang gét that ka jak jok keu kah? Na ideh jiôh, ya Allah. Pakon ibi keu kah? Ka meunoe, ya Allah, jih sineuk tok na. Hana saho roh ibi keu lôn. Malaikat geukheun. Hai lam ileumèe Allah Taala memang ka lagèe nyan. Ha, dudoe geukheun lé Allah Taala. Ka meunan. Ciek seutôt lé, jih keunoe ciek seutôt lé. Kupeue ya Allah lom jih keunoe? Hebat that jih. Sineuk na pih lagèe ureuëng leubeh. Meunyo hana kamé jih keunoe hana kupeue mata nyan. Hana meupo-po. Wah, hana geuteupeue lé Allah, geuteupeue, teupeue. Jak treuk ureuëng jih jak seutôt singkat ceurita trok keunoe. Nyoe takah ata sineuk nyoe. Nyoe, ma kupeue keubi keu jih? Man sineuk sagai ya Allah, aku nak mé malaikat. Teukeudi meunyoe neutimang kah hana saho roh silop. Man bit ka jok keu jih, bit ya Allah. Mai kah hana tinggai sapeue keu jih? Hana peue-peue ya Allah. Sabab adak na pih hana bak bantu cit. Soe keuneuk bantu 99 neuk treuk nyan pat na lakèe. Beutôi, beutôi. Lillahi ta'ala kabi karena lôn ka jok. Karena ridha, karena droe ya Allah. Lillahi ta'ala, lôn jok uroe nyoe lôn bantu gobnyan. Bèk karena han sép sineuk ka keuh ya Allah. Lôn jok ata lôn nyang na sineuk nyan. Kala Allah Taala meunoe, karena kah gét that akai teuh. Boh kah, tamong ju di mandua keuh. Kan mantong meuyuem seudeukah. Nyan geuriwayat teuntang amar ma'ruf nahi mungkar, teuntang keulebihan bersadakah. Jadi lagèe nyoe tanyoe. Tanyoe 'oh watèe tamudép nyoe nyang beutôi daripada nyang neupeugah lé Hatim, cobalah kita berbagi walaupun sampai dengan setelah kematian. Bèk tajak keubah ngon nyan sidroe lam kubu. Wala yadkhulu ma'ahu fi qabrihi minhum ahadun. Hai gurèe meutuwah, gohlom peureunah lôn kalon na ureuëng nyang tem tamong lam kubu geujak éh sapat ngon ureuëng nyan. Fatafakkartu, maka lôn seumiké uroe ngon malam. Lagèe nyoe rupa jih keuhidupan nyang na dalam dunia. Kullu nafsin za'iqatul maut, mandum meuninggai, ka pasti. Dan nyang keupastian lom, apa saja yang kamu sayangi, nanti pada hari kiamat, boleh jadi sesuatu yang engkau cintai itu akan menjadi sesuatu yang sangat engkau benci. Maka jangan mencintai berlebihan. Lôn watèe lôn ngieng lagèe nyan keujadian, gurèe, uroe nyoe lôn kucok keusimpulan daripada naseuhat droeneuh. Barokon droeneuh neupeugah-peugah, udép lam donya nyoe sidroe teuh, lagèe kheun Luqmanul Hakim, "Ya bunayya uzkur," wahai anakku, ingatlah. Putra lôn peureulèe lôn ingat, ayah. Innal hayatad dunya furada. Udép lam donya nyoe sidroe ka aneuk. Bèk ka pike ramé ureueng lingka sajan keuh. Bèk ka pike na syahara keu lam donya nyoe. Hana aneuk meutuwah. Syahara nyan dimeusyahara ngon kah seulama 'oh watèe ipeugah mantong ka tem deungoe. Tapi 'oh watèe ipeugah han ka tem deungoe lé, syahara nyan peue keuh meulalui lôn, meulalui ma keuh, han ipatéh lé kah. Igob imeusyahara ngon geutanyoe seulama na pat icok faedah. Meunyoe hana pat icok faedah, maka jih hana jak jak lé bak kah. Dan meunan deh, Teungku. Hanya lôn peugah bak ureueng droe. Uroe nyoe ureueng droe neujak-jak keunoe u Rauhul Mudi, keunapa? Hai na lôn nyoe. Neujak malam Minggu, malam neujak malam Senin, ataupun neujak malam-malam laén, uroe-uroe laén neujak keunoe kubur. Dan miyueb tameurumpok ngon biya dah. Ataupun jak ék beuet malam nyoe. Até malam Minggu neubeudôh na ék beuet. Meunyoe meuninggai lom ék trok lom malam Minggu, piôh-piôh. Oh, neupeugah kon meunan Nabi aku jak, cit tak tanda. Intan tak tanda. Gohlom teuntèe. Gohlom teuntèe meujak. Pakon? Hai hana lé pat neupreh. Meunan cit ilôn lôn beudôh lôn jak-jak bak ureueng droe, seulama mantong na ureueng droeneuh, dan ata nyan adalah kehidupan dalam dunia. Fitrah manusia memang lagèe nyan. Teutapi beutaingat, lheueh meuninggai lôn, lôn na peue lôn keubah inoe dayah nyoe, na aneuk lôn nyang pat dum. Aneuk lôn adoe-adoe droeneuh, na yatim piatu, na kon yatim, tapi hi yatim, hi mutui, macam-macam nui na. Meunyoe memang tanyoe ka meuninggai, meuninggai lôn deungoe. Awak nyoe mantong na inoe, lagée neujak, lawét nyoe meunan neujak. Nyoe nyang neupeugah lé Hatim Hasyim, janganlah kita seperti mereka. Peue seperti mereka? Setelah kematian, maka berpisahlah selamalah. Bék meunan. Meunan cit meuninggai ureuëng droeneuh, droeneuh nyang meuninggai. Tapi droeneuh ka na keuluwarga neuh. Na aneuëk neuh rumoh. Na aneuëk neuh nyang mantong ubit, na aneuëk nyang ka rayeuk, na keuluwarga neuh. Nyang keuluwarga droeneuh membutuhkan kehidupan. Peureulée keupada beukal udeb, nyoe tanyoe ramé-ramé. Soe nyang na ngon nyang ka meuninggai dalam daripada kalangan geutanyoe, nyoe sabe keudroe-droe tilée hana tapeuluah, tanyoe nyoe na kah teuteupeu. Nyoe keuh nyoe peureulée tameutarék-tarék kah bacut sapo kah malam minggu. Kon keu lôn ata nyan hana pernah lôn jok, nyan seudeukah malam, ha, ka tameujok-jok bunoe kon nyan kon keu lôn. Di antara seudeukah nyan, kiban nyang sepakat, karena na di antara geutanyoe nyang óh watée lheueh meuninggai geutanyoe, aneuëk di rumoh kadang meubreueh saré hana. Maka lé keutua glah nyang beuet inoe beulisé untuk geujak kalon putra keubutuhan keuluwarga. Watée tateupeue na aneuëk ngon sakét, tanyoe ka meuninggai, tapi tanyoe na ngon teumantong sidroe nyang meuninggai. Aneuëk droeneuh tamong rumoh sakét. I kamoe inoe meuteupeue. Até malam minggu i kamoe ka meusapat, na ureuëng bri thée. Kadang hana soe bri thée, na ureuëng bri thée. Aneuëk almarhum ka rumoh sakét. Peureulée péng 2 juta untuk bloe ubat. Geutanyoe nyang taduek ateueh balée nyoe, bék seukeudar duek tok. Nyoe lagée nyang ka tameurumpok nyoe, harôh siap tameutreun-treun péng 20 ribée sapo untuk tajak bloe ubat aneuëk ngon. Sabab óh watée sakét gobnyan, tanyoe pih tajak cit. Hana lé gobnyan sakét aneuëk, sakét aneuëk juga sakét gobnyan. Gobnyan geurasakan, éh pat lam kubu, aneuëk geusakét, peureulée keu ubat, cuman hana pat geulakée bantu. Nyoe geutanyoe nyang duek ateueh balée nyoe, tabaca kitab nyoe uroe nyoe, naseuhat daripada Hatim, janganlah jadikan diri kita seperti mereka. Lheueh meuninggai, tanom ngon lam kubu, beudôh woe rumoh, peue kah peue lôn hana lé urusan. Ateueh balée nyoe hana meunan. Nyoe tanyoe nyang na ateueh balée nyoe hanjeuet meunan. Cara tapeuudeb bék rugoe tabeuet. Man kiban cara ngon meusambong. Seulaén daripada at-ta'awun nyang ka tapeugah-peugah dua go minggu nyang ka u likot, tanyoe antar seusama droe keudroe teuh. Nyoe geutanyoe nyang na perkumpulan ateueh balée nyoe nyang ramé-ramé teuh nyoe. Kita harus punya sesuatu benda, harus ada bekal untuk membela antar sesama. Meunyoe tapeugét awai teungku ka gét. Teuma uroe nyan ka gadôh-gadôh beuet pih treb that pri. Sebenarnya anggota beuet malam minggu, meunyoe nyang muda-muda trok bak tingkat watée nyan na tameuseudeukah jeulamé nyan meunyoe. Na anggota malam minggu nyang meukawen. Nyan keuputusan rapat uroe jih. Tubée-tubée watée nyan na ureuëng tanggong. Na ngon anggota malam minggu na geupula tubée. Geupeugah gobnyan soe nyang meukawen nyang na tubée tujoh bak, jak koh ju barangkasoe. Koh ju keudroe barangkapat jeuet. Arti jih tanyoe tameubantu-bantu. Maka lé Hatim neupeugah, maka aku memikirkan, aku mengambil kesimpulan. Kiban kesimpulan droeneuh cok, geutanyong lé Syekh Balkhi, faqultu wa qultu, dan aku berkata, "Afdalu mahbubil mar'i ma yadkhulu ma'ahu fi qabrihi, wa yu'nisuhu fihi, wa yadfa'u wahsyatahu, fama wajadtuhu illal a'mal shalihah, fa akhadtuhu mahbubatan." Nyoe ka keusimpulan. Meunyoe tameungon ngon ureuëng teungku, siat imeungon nyan. Seulama na peue nyang harab, nyan na ngon. Maka tanyoe teungoh taciptakan kon ngon lagée nyan. Kheun Hatim, "Hai gurée meutuwah, lôn uroe nyoe lôn cok keusimpulan di ateueh naseuhat nyang droeneuh peugah, uroe nyoe ka lôn patéh." Peue? Seafdal-afdal kecintaan seseorang yang sebenarnya cinta, yang cintanya itu sampai masuk kepada alam barzakh, alam kuburan. Seafdal-afdal mahbub mar'i ma yadkhulu ma'ahu fi qabrihi. Cinta yang paling murni, cinta murni adalah cinta mati dari hidup sampai dengan setelah kematian. Ata nyang tagalak lé geutanyoe beutrok lam kubu. Ilôn nyoe nyang galak lôn. Man nyang galak droen putra nyang ka lheueh neumita, kana teuma cinta nyan di droeneuh. Putra teuma nyang neuneuk cinta sampai trok lam kubu, geujaweueb lé Hatim, "Tidak ada yang dapat menemaniku di alam barzakh, dan tidak ada yang dapat menolak ketakutanku di alam barzakh, selain daripada amal kebajikan, amal yang saleh. Fa akhadtuhu mahbubatan, maka aku mengambil amal yang saleh itu sebagai sahabatku, litakuna li sirajan fi qabri, supaya ada bagiku itu cahaya dalam kuburanku yang dapat menenangkan diriku dan tidak meninggalkan diriku di dunia ini seorang diri." Lôn mita uroe malam, nyoe nyang gurée meutuwah nyang ka kucok keusimpulan, nyoe hana kumeungon lé ngon ureuëng. Lôn ubena ureuëng nyang na lam donya nyoe berarti meungon hubungan silaturahmi mantong biasa-biasa muasyarah, kuyak meuhabéh-habéh that hana kutem lé. Meukiban cit, lôn uroe nyoe kumeuhabéh deungon amal keubaikan. Ateueh nama buet nyang kupeubuet nyan jeuet keu pahala, lam ujeuen kujak, lam uroe tarek kudong, lam apui kutamong. Nyang peunteng, beuna amal keubaikan keu lôn. Karena tidak ada yang lebih setia nyang ka lôn ngieng. Nyang na setia tok amalan shalihan nyang geutanyoe kerjakan. Maka aku tidak ingin ketakutanku melebihi daripada ketakutan mereka. Lôn nyoe teungoh lôn mita ngon gurée. Peue ngon? Lôn akan lôn ibadat uroe malam, dan ibadat nyan akan aku perhitungkan oleh diriku sendiri. Lôn cok ata nyoe lôn jok bak Allah, watée maté lôn teungoh ngat geupeuliwang lé Allah dalam kuburan lôn. Nyang seulaén daripada amal keubaikan hana soe dampingi lôn dalam kubu. Nyoe teuh nyoe. Nyoe teuh beuet-beuet nyoe kan, lheueh beuet na samadiyah meusiplôh goe trok, tameuratéb meusiblaih goe trok, nyan amai teuh. Watée meurumpok-meurumpok ngon ureuëng mita seudeukah, bék meulakée-lakée meu'ah. Nah, hanjeuet na lé tadeungoe nyan, beurah lewat ureuëng mita seudeukah pura-pura hana teupeue. Nah, pura-pura coba kupi. Tujoh goe keu assalamualaikum. Paleng kureueng beuna lah basa-basi ngon ureuëng mita seudeukah nyan, hana peue tajok. Memang hana tapeue na, beuna basa-basi. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Nyoe ka tamong seudeukah keu nyan. Piôh. Bi seudeukah bacut. Gét, neuduek lé. Meunyoe taneuk mutang péng taneuk jok keu gobnyan kadang han tajeuet. Tapi meunyoe kupi tajeuet mutang, teungku duek lé. Tajeuet kupi dua nyan. Hana peue meukarat lôn. Lôn keuneuk jak laén. Ha. Meunyoe bit han geutem jieb ie, usahakan meunyoe tateubiet ôn bijah nyan beuna sajan teuh. Kayém ôn 2000, ôn 1000 nyan beuna. Dan tapeumeukleh ata nyan. Dari tateubiet di rumoh tapeumeukleh. Teukeudi trok ureuëng mita seudeukah, nyan ata nyan taniet, nyan keuh nyan nyang tinggai keu amai geutanyoe trok lam kubu teuh. Ha, tausahakan. Nyan faedah nyang pertama. Maka di antara nyang geutanyoe peugah bunoe, nyang neupeugah dalam kitab nyang teungoh tabeuet nyoe, nyang tabaca kitab nyoe sebagai pendamping. Anggap penting olehmu, wahai saudaraku, apa yang sebenarnya yang lebih bermanfaat bagimu setelah kematianmu. Ingat-ingatlah, selama engkau masih hidup. Selama mantong jeuet taingat, mantong jeuet tapeugét persiapan, mantong jeuet tapeugét kesempatan, mantong na kesempatan bak geutanyoe untuk deh, dalam. Droe inoe keuduek, baik keuduek ju-ju dah. Jadi, nyang peureulée tapeugét persiapan lé geutanyoe, andai kata lheueh maté geutanyoe singoh, lheueh geutanyoe tawoe bak Allah, apa yang tersisa yang berfaedah bagi geutanyoe lheueh meuninggai? Fa inna man mata inqata'a amaluhu. Maka siapa pun yang telah meninggalkan dunia ini, terpotonglah amal kebaikannya. Wa fata amalahu, dan luputlah, punahlah segala cita-citanya. Wa haqqa damahu, pastilah dia akan menjadi orang yang menyesal. Wa tawalla haznahu, dan yang ada dalam iringan kematiannya, itulah kegundahan yang selama-lamanya. Fastalafa minka laka, maka akan tertinggallah apa yang engkau miliki sekarang. Watée ka meuninggai, engkau nyang na tinggai nyoe dunia. Nyan amal kebaikan nyang na, nyan keuh nyan dapat. Sedangkan rumoh, harta, kenderaan, kemewahan nyang tanyoe mita, trok tingkat tinggai seumayang teuh. Padum ilée meurumpok péng sehingga tajeuet tinggai seumayang. Seberapa banyak kesenangan yang kita rasakan sehingga geutanyoe berani meninggalkan salat yang dengan salat nyoe salah satu jaminan Allah untuk mendapatkan kesenangan dunia wal akhirah, beuna taseumayang. Tinggai tanyoe hana tem seumayang. Rayeuk that faedah nyoe. Sampai kapan geutanyoe nyoe tertipu? Sampai pajan geutanyoe tapeungeut droe keudroe? Sampai pajan geutanyoe tazalimi droe keudroe? Sampai pajan geutanyoe tazalimi aneuk droe, tazalimi peurumoh droe teuh? Tabiarkan peurumoh tanyoe hana jak beuet. Tidak tanyong peugah hana na beuet uroe nyoe, pun hana beuet uroe nyoe di gampông na beuet, peugah hana teubiet. Hai lôn jak lagée mumang lôn. Sampai pajan mumang nyoe teupeu tateurimong, sedangkan geutanyoe adalah kepala keluarga. Watée aneuk geutanyoe dimeungeuluh, hai tem jak beuet, hai tem ibadat. Puas geutanyoe deungon tateurimong alasan jih, étna tanggong jaweueb geutanyoe sebagai keluarga. Maka ketahuilah, uroe nyoe geutanyoe memang han kuah tapeugah, tapi hana kutu'oh peugah lé. Meunyoe biet kupeugah payah kupoh, pakon han tapoh teuma. Nyan jih nyang geupeutanggong jaweueb geutanyoe bak Allah Taala, lé Allah Taala geupeutanggong jaweueb aneuk bak geutanyoe, pakon han tapoh? Kan poh maté. Tapi na watée geupoh maté, meunyoe aneuk geutanyoe diingkar abéh hai tem ibadat, hai tem seumayang. Hana kuseumayang lôn pun teuma. Bak meunan keunoe hana wajéb seumayang keu lôn. Na seumayang droeneuh. Meunyoe teuntang huköm Islam, aneuk nyoe geujak jok bak hakim. Geubri watée siuroe dari luhô, asa, meugreb, trok isya, biet hai tem kada seumayang, anak itu dipancung. Pakon? Daripada reuloh agama nyang na bak jih, gét maté jih meunan geupeugah. Sabab agama nyoe hana jeuet teukotak-katik. Islam tidak boleh diganggu gugat. Maka jih roh tamarit, kerjakan apa yang kau bisa. Kalau kamu tidak mau bekerja, jangan berkhianat. Ka han ék tapeubuet, bék takhianat. Kiban bék takhianat, bék meutamah reuloh ngon gara-gara tanyoe hana tem peubuet. Kalau kamu tidak ingin menjadikan dirimu sebagai pejuang, tak usahlah kita menjadikan diri kita sebagai pecundang. Ka han jeuet keu peujuang, bék jeuet keu peucundang, bék jeuet keu peungecut. Ka han ék tabela, bék tahina. Ka han ék lé geutanyoe tabantu, bék taganggu. Nyan ka göt daripada lé geutanyoe jeuet keu duri dalam Islam. Maka oleh karenanya, bék sampai lé geutanyoe, meunyoe ka maté, wa fata amalahu, cita-citamu semuanya buyar. Abéh cita-cita ngon karena maté. Begitu maté, mandum program tinggal. Na ureuëng lanjutkan, hana anggô. Bék na pike lé droeneuh, geutanyoe nyoe udeb lam donya nyoe kontrak ngon, kontrak ngon Allah Taala, ha? Teukeudi maté kontrak nyan hana sambung. Pulang han trép pih. Kau keuneuk keureuja. Péng ka abéh na awai. Ka payah peugöt gambar laén, ka ini, ka itu. Keu na bangunan datang nyang duek. Untuk saboh periode keu saboh periode, nyang le péng sabab 'oh watée lam tanoh, hana deuh. Tanom-tanom ju inan, peugah tuléh-tuléh ju. Udeb nyoe lagée nyoe cit, udeb tanyoe ngon akhirat, udeb tanyoe lam donya, lôb lam kubu sampai uroe kiamat, tak pernah beda udeb tanyoe lagée kontrak nyoe, kontrak proyek. Soe keuneuk lanjutkan program nyang kana? Abéh pimpinan nyang kana nyoe, nyan han item lanjutkan program pimpinan awai. Pakon? Ikira nyan program gagal. Nyang hana gagal angka jih. Peugöt program gagal jih meudua boh. Nyan ka itarget ju, noe jatah. Memang han lheueh. Iwasiet na, beurangkasoe nyang jeuet keu peumimpin neutulông sambông siat tanyoe. Gét ikheun, gét tok, kubu ngat seb suara. Keujahan tu, dum tangieng lé geutanyoe, inong bak geutanyoe ju takalon. Nyang deuh-deuh tangieng lé geutanyoe, seberapa banyak program yang telah diprogramkan, abéh watée meutrok meubuleuen-buleuen bak duek rapat keu program, abéh péng untuk anggaran nyang cukup jai dan untuk pekerjaan cukup jai, pekerjaan hana selesai. Kenapa tidak ada yang melanjutkan? Karena hana sesuai program. Meunanti deh, Lheueh maté geutanyoe, tanyoe na taprogram. Nyoe pulan-pulan, pulen-pulen, program akhirat teuh. Maté geutanyoe, program geutanyoe maté ngon sabab maté deh. Jareueng na aneuk tem lanjutkan, keucuali program agama. Dan aneuk nyang takeubah na agama. Nyan item. Contoh tapeugah. Nyoe meuteuk dayah tanyoe, nyoe tapeugah nyoe dayah nyoe tapeugah teumpat untuk aneuk miet beuet, aneuk miet tabeuet droe, tabeuet awaknyan. Teukeudi singoh hana lé tanyoe, adakah dayah nyoe ék berlanjut? Tameudoa beuberlanjut. Adakah nyang sanggup melanjutkan lagée nyang teungoh tapeubuet lé geutanyoe uroe nyoe? Nyan meunyoe nyan tateumanyong nunggu payah taduek rapat lom. Duek rapat lom untuk kalon ureuëng sekian ratusan mereka yang ada di sini. Coba geutanyoe kalon di antara ratusan aneuk miet nyang na inoe, berapa banyak orang yang siap untuk taembankan amanah nyoe? Gohlom teuntée. Aneuk lôn sendiri gohlom teuntée siap, dan doa bak Allah Taala beusiap. Lagée tangieng cit ureuëng nyang na dalam gampông, gobnyan hék geupeuudeb perusahaan, maté-maté bak geupeuudeb perusahaan, jatuh bangun malée iteunak lé ureuëng, watée ka berjalan, meuninggai gobnyan, trok aneuk, jareueng na aneuk nyang tem lanjutkan perusahaan ureuëng chik. Jih na ide droe, ata nyan ikeubah. Watée geutanyoe nyang ka tapabéh meuthon-thon, trok bak tingkat rab-rab musibah teuh, meulimong hana yum bak jih. Nyan teukuat donya. Paki meunyoe hana yum lheueh maté geutanyoe, keu akhirat geutanyoe hana soe seumiké. Seudangkan geutanyoe pih hana teuingat lé keunoe. Maka rumoh mantong na keuseumpatan, tolong geutanyoe bacut-bacut tapeusiap droe. Bék sampai mastalafa mingkalaka. Kamu akan mengucapkan selamat tinggal. Walaupun hana ridha teuh, walaupun hana puas teuh, walaupun sakét até teuh, tapi kiban taneuk peugah. Teukeudi meuninggai geutanyoe na peurumoh cukup tari, imeukawen lé ureuëng laén, tapeugah bék. Kiban cara that. Tak ada empat pintu dah. Tanyoe ka meuninggai, ka ibu arwah. Tawoe mantiep malam. Tak ada ngi samping ranjang teungoh ié. Ada kadang-kadang tengok tak tanya, "Eh, punya?" Ha, singgo. Gohlom teuntée na izin bak Allah dan hana biar arwah geupeuizin untuk yak piyo-piyo go. Ha, hana soe deungoe, hana ureuëng. Man ék ridha di tanyoe. Tamoto tamita cukup lagak, óh lheueh nyan tameu-utang péng rab han talumpok bloe peue laén bak tabayeue, glah yue mantong meuninggai. Peurumoh tanyoe meukawen laén, barang ka tho watée, pakon na moto lagak. Bak teumpat duek tanyoe barokon, barokon neugunci tanyoe wé. Lheueh neujok kai wé jih. Jadi kiban ma taduek na bak tiur. Bai tamong taduek na. Na goyang nyan haba bangai nyan. Jadi taneuk peugah hana ridha, taneuk peugah bék, taneuk peugah nyoe, taneuk peugah jih kon nyan. Meunyoe teukeudi meunyoe nyoe, ci pike keu akhirat droe. Pike bacut. Bacut mantong jeuet, nyan bacut nyan manfaat cit, dang-dang rayeuk. Oleh nyan lom, wa'lam, ketahui olehmu, wahai hamba Allah, annahu sayati alaika zamanun tawilun. Ketahui olehmu, sesungguhnya selagi akan datang bagimu masa yang sangat panjang, melebihi dari masa engkau tinggal di dunia ini dan masa engkau tinggal di alam rahim ibundamu. Wa anta, zaman yang mana itu? Wa anta tahtal ardi, sedangkan engkau berada di bawah perut bumi. La yamkinuka an tataqarraba ila maulaka, yang tidak mungkin bagi dirimu, bagaimanapun usahamu, kamu tidak akan pernah berhasil untuk bisa mendekatkan diri kepada maulamu. Toh maula geutanyoe, maula dua macam. Meunyoe inoe donya, keluarga. Meunyoe maula nyang hakikat, ngon Allah Taala. Tanyoe ka tatinggai dalam alam barzakh. Geutanyoe hana tapeugét persiapan untuk gét ngon Allah. Adakah mampu geutanyoe tapeugét hubungan baik dengan Allah watée trok dalam alam barzakh? Maka itu tak mungkin. Kenapa? Tempat menjalin hubungan baik dengan Allah watée inoe dalam dunia. Tempat geutanyoe berusaha untuk toe dengan Allah inoe lam dunia. Allah Taala itu dekat, maka jangan kamu jauhkan. Allah Taala toe ngon geutanyoe, nyang peujeuôh tanyoe ngon Allah soe? Dosa. Syaitanlah, nafsulah yang selalu berusaha menjauhkan dirimu dengan Maulamu. Begitu juga meunyoe geutanyoe kana dalam alam barzakh, kita tak mungkin kembali untuk mendekati ahli keluarga geutanyoe. Tajak peugah, "Neuk, ka bantu lôn. Hai peurumoh lôn, ka ingat keu lôn. Wahai keluarga lôn nyang ka neucok pusaka harta lôn, uroe malam lôn mita harta nyan, mangat mantong droen bak neuweuek-weuek, pakon hana neubi keu lôn mubacut." Tak mungkin mereka mendengarkan nyang geutanyoe peugah lam kubu, karena geutanyoe ka jiôh that. Tanyoe ka luwa, ka u luwa nanggroe, hanjeuet tatelepon lé keunoe u luwa, dan hana tateu'oh peugah haba. Keucuali na teukadang-kadang ureuëng nyang lumpoe, ureuëng nyang aré, lagée tadeungoe ceurita ureuëng jameun. Deuh geungieng ureuëng nyang ka meuninggai, geuduek deungon beulinang air mata. Gobnyan teutahe-tahe, seolah-olah geuwoe u rumoh geulakée bu bacut. Nyan na keujadian lagée nyan. Na, meunyoe ureuëng lam kubu göt, nyan deuh göt. Ladôm geupeudeuh lé Allah. Ladôm hana deuh. Ladôm óh watée deuh meurasa beuseudeh. Teukadang-kadang itu nyang seubeunarnya. Meunyoe tatanyong bak ureuëng tuha jameun, talumpoe geuwoe keuluwarga nyang ka meuninggai, geujak dong bak pintoe, gobnyan teutahe-tahe, lagée-lagée hi teungoh geumita sisuatu. Na deuh bak ureuëng lagée nyan tantang geuwoe keuluwarga nyang ka meuninggai. Deuh geungieng keuluwarga geuwoe, trok u rumoh, geutamong u dalam. Deuh geungieng geuteumanyong hana geuseuôt, memang hanjeuet seuôt. Geulop sagoe nyoe hana, geulop sagoe jih hana, lagée ureuëng seutôt barang gadôh, peureuk teukeujot. Nyan lé ureuëng nyang udeb singoh gak teumanyong bak ureuëng tuha, "Lôn na lumpoe keuluwarga lôn beuklam geuwoe u rumoh, peue keu mak ataupun ayah ataupun abang. Kiban na lumpoe, meunoe, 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 meunoe." Lagée jih gobnyan geumita sisuatu. Biasa ureuëng jameun geucok keusimpulan, gobnyan geulakée bantuan. Gobnyan na peue geuseutôt nyang teutinggalkan. Man putra gobnyan, amai geuh hana. Gobnyan peureulée bantuan, peureulée doa, peureulée seudeukah. Nyan biasa anteuk malam geukhanduri meutujoh droe aneuk yatim. Ataupun gak kalon ureuëng geuyue samadiah meu-15 geuh, meu-15 droe ureuëng geubri seudeukah ala kadar. Buleuen-buleuen ukeue treuk geulumpoe ureuëng nyang meuninggai nyoe, nyang ka meuninggai nyoe na meuhi amai. Nyan ata nyang na bak ureuëng-ureuëng awai. Man kadang geutanyoe ék na lagée nyan, kadang, kadang han, kadang han geupeuizin lé Allah. Meunyoe geutanyoe ureuëng nyang bantah di ateueh cit beurita nyan, nyan singoh watée keujadian bak geutanyoe ibantah lé ureuëng laén. Kenapa? Karena kita tidak ridha berbagi kebaikan dengan orang lain. Meunyoe tanyoe uroe nyoe teumantong udeb, tatem samadiah keu ngon, tatem meudoa keu ngon nyang mantong udeb. Watée tameuseudeukah, meuseudeukah tangiet keu ureuëng nyang ka hana lé. Nyan watée hana lé geutanyoe singoh, na ureuëng laén nyang meudoa keupada geutanyoe. Teutapi nyang peureulée taingat, watée geutanyoe ka trok dalam alam barzakh, hana mungken lé tanyoe taliwang bak thot, dan hana mungken geutanyoe tapeutoe droe deungon keuluwarga. Mustahil geutanyoe toe deungon keuluwarga, walaupun kuburan ipeugét di likot rumoh. Apalagi kita akan mendekatkan diri dengan Allah. Bal kana dzalika zamanun hadirat. Tetapi kita sadar bahwa watée nyan kon lumpoe teungku. Tanyoe tateupeue. Uroe ngon malam tanyoe tathèe. Tanyoe tarasakan kekurangan nyang na nyan, kesakitan, kepahitan selama dalam alam barzakh. Kita merasakan, cuman ureuëng nyoe teungku hana geurasakan. Allah Taala kan han geuteupeue, geuteupeue. Tetapi karena geutanyoe ka takoh hubungan dengan Allah, kiban takoh hubungan dengan Allah, tidak pernah berbuat kebaikan yang diridha oleh Allah. Yang ada siang dan malam kita bermaksiat kepada Allah dan hana rencana taubat, nyoe nyang paling sakét. Watée trok tanyoe dalam kubu, Allah Taala geukheun, "Siapa yang akan memberi kasih sayang kepadamu?" Beurangkah beureukan ka peuulok-ulok lôn, ka peulikot ata lôn peugah peue nyang lôn yue hana ka tem peubuet. Nyoe uroe nyoe ka jijaweueb, "Soe nyang ék bantu kah? Soe nyang sayang keu kah? Jameun tantang han kawoe bak lôn, nyoe ka kawoe lagoe lôn." Maka sebagaimana engkau meninggalkan perintahku hari ini, aku meninggalkan kebutuhanmu. Hana urusan deungon kah. Geupoh lé malaikat tamoe bubé raya, Allah Taala geupura-pura hana teupeu. Han geutham lé Allah. Bahkan geuyue lom. Tanoh teuka imeusumpah. Nyoe tanoh teumpat tanyoe jak-jak nyoe imeusumpah. Imeusumpah bak Allah, "Demi Allah, meunyoe maté jih, ya Allah, neupeuizin lôn kumamoh-mamoh. Karena sakét that lôn, ya Allah, ngon desya nyang jih peubuet." Nyoe tanyoe di tapeubuet desya dalam donya nyoe, tabeudôh tanyoe tapeubuet desya, nyan bumoe beungéh nyoe. Pakon beungéh? Lagée rhot, lagée rhot duroe watée hasoe. Karena dosa nyang geutanyoe peubuet menyakiti bumi, maka dia akan membalas geutanyoe watée trok dalam alam barzakh. Nyang keujeuet, na kisah-kisah nyata kadang, na nyang na dalam kitab. Na ureuëng deuh geudeungoe lam lampôh jeurat bulan, ureuëng krab krib u bibée raya geuhôi bantu. Ureuëng kasyaf-kasyaf nyan deuh geudeungoe, paléng-paléng gobnyan jeuet geubantu, geusamadiah, geuniet pahala keupada ureuëng nyang ka hana lé. Lagée ceurita bak masa Rasulullah, Nabi teungoh neulewat. Dudoe Nabi neudong, karena meureumpok ngon saboh kuburan. Lheueh neudong Nabi geutreun Nabi ateueh kuda, neucok bak kayée neugleueng bak kuburan. Geutanyong lé sahabat, "Kenapa ya Rasulullah, engkau menanam pohon kayu di makam itu?" Neujaweueb lé Nabi, "Orang yang ada di dalam membutuhkan bantuan. Ketahui olehmu, selama ini pohon masih hidup, maka akan berzikir, dianya pohon akan selalu berzikir, zikir itu diberikan kepada orang yang ada di dalam." Nyan inan ureuëng tuha tanyoe geupula bak lawah, ataupun geupula batée. Man ék itimoh, boh pat batée nyang kana ôn. Meunyo na pih teungoh beungoh ramé ureuëng viral laju. Meunyo na batée mukheue. Nyan batée nyan makhluk Allah, batée teutap dibeurizeki. Ka han udeb bak lawah, udeb batée. Nyan geupeuduek batée inan, seulama batée nyan mantong na inan beurizeki. Nyan ho geumé pahala zikir jih geujok keupada janazah nyang na dalam alam barzakh. Nyang keujeuet geutanyoe han geupeuizin jak koh-koh bak kayée nyang na bak kuburan. Pakon? Karena meurampas rahmat zikir nyang dibaca lé jih, ka hana tameuratéb droe teuh, bék sampai gob-gob bék meuratéb, nyang brok akai. Jeuet koh gantoe laén. Pula bak kayée laén. Tanyoe tabeuet naleueng, dia na carông jak bak kubu, jak beuet naleueng. Na meujeuet geuteungoh lam kubu, mandum geucegah teuh. Tithon tiga kajak nyoe ka peubuet upah leuet keudroe. Hanya hai jak keunan jak peugleh kubu, bena na batée boh mandum. Jak peugleh kubu. Meusikrek ratéb hana lé, na deh na zikir-zikir naleueng, sabab makhluk Allah, mandum makhluk berzikir. Zikir nyan geukeumbalikan keupada ureuëng nyang na dalam kubu. Ha, bék brok akai, ya. Ha, ka hana tapeubuet tanyoe bék sampai gob-gob dan. Wa in tala umuraka, sekalipun panjang usiamu. Ingat, walaupun tanyoe panyang that udeb geupeugah, na udeb 100 thon, 200 thon saboh. Seberapa lama pun kamu tinggal di dunia, tetap kematian itu akan bertemu dengan dirimu. Fa innahu yamdi ka asra min haitin bi jami'i ma fihi min na'im. Tak terasa waktu itu akan berlalu begitu saja. Seolah-olah begitu cepatnya dia itu berlalu. Watée ka meuninggai, dia terkejut. Pakon siat tok udeb dalam dunia. Apalagi tanyoe udeb dalam dunia penuh dengan kesenangan. Ureuëng nikmat lumpur. Tanyoe hana tateu'oh udeb peudeh. Nyang keu mangat udeb. Ho nyang tajak trok, putra nyang tacok mudah. Putra nyang tapeugah na ureuëng deungoe. Nyan meunyoe maté teukeujot teuh. Tapi meunyoe lagée geutanyoe udeb peudeh, ha? Treb that udeb lam donya nyoe. Nyang mangat meuninggai. Nyoe bit tatanyong kiban mat, takirém nan keudeh malée mawöt, ai dak ilée cit. Ha. Ngon tadaftar laju pih han siap cit. Perasaan treb that udeb lam donya nyoe karena sempitnya kehidupan. Tapi ingat, hana sempit udeb nyoe, Teungku. Nyang tukang peusempit udeb droe teuh. Sehingga geupeugét gambaran lé Allah Taala dalam Al-Quran, "Hatta dhaqat alaihim bima rahibat." Dubnoe luwah dunia geupeuna lé Allah, tanyoe meurasa dunia nyoe sempit, nyan pakon sempit? Karena sempitnya isi hatimu daripada kebaikan yang diperintahkan oleh Allah. Meunyoe tanyoe hana tatem peubuet ibadat, pat nyang taduek hana mangat. Meunyoe tanyoe le desya, hana keulonggaran untuk iduek bahagia. Hana lé teumpat, hana lé ruang untuk mendapatkan kebahagiaan. Kenapa? Karena hidup kita penuh dengan kezaliman. Tailanya droe keudroe teutek duek lam seupôt. Droe teuh dari peungeuh taplueng beulang seupôt. Trok lam seupôt meuntang pet-pet treuk. Han deuh nyoe, han deuh jih, hana peue, hana deuh tangieng, hanjeuet tacok sapeue. Pakon hanjeuet tacok sapeue? Dhaqat alaihim bima rahibat. Kesenangan yang ada dalam dunia, kamu tidak bisa merasakan lagi. Kenapa? Karena dosamu terlalu banyak. Akhirnya, Apapun nikmat Allah Taala yang diberikan, kamu merasa tersakiti dengan nikmat itu. Nyan meunan mandum. Bék lé tatanyong kan, pakon lé susah that udeb lagée nyoe. Hai soe nyang mita susah nyan kan droe teuh. Lagée ureuëng geupeugah, sigohlom kumeukawen dan meuhi mutah bacut raseuki. Nyoe lheueh kumeukawen, meuri jeuet meutanyong udeb. Nyang baroe teuka mutang kupi ibi nyoe lagée nyoe mutang-mutang pih ibi lé. Adakah perkawinan itu membawa malapetaka bagiku? Tanyong meunan, tentang nyoe keudeh. Hana. Kadang-kadang, tapi nyan kadang-kadang meunoe. Na ureuëng geumeukawen hana ridha mak geuh. Hana ridha ayah geuh. Man han sah nikah. Nikah sah. Kiban han sah peulami-peulami ka lheueh geupeugah. Tetapi kadang-kadang lé geutanyoe nyang na tapeutrok seunang keuluwarga droe teuh. Mak ngon yah teuh hana lé tangieng. Meunyoe beurokon-beurokon sigohlom tameukawen siuroe simalam na tawoe rumoh sigoe. Meunyoe lheueh tameukawen ngon sidroe ureuëng, tanyoe ureuëng agam tameukawen ngon sidroe ureuëng inong, hana peureunah lé tateumanyong beurita ureuëng syik teumanyong mantong udeb lam donya. Nyan ureuëng syik geutanyoe keucewa. Mak geupeugah bak yah, yah geupeugah bak mak. Nyan ban lheueh tameukawen. Kareuna tapeugah ureuëng nyan bék jiôh that dari dara baru jih. Meunyoe jiôh that han trok jisaweue geutanyoe, dum toe beda jurông han trok iwoe. Ibu macam lah. Mak teubrat sakét, yah teubrat sakét, tapi tanyoe leubeh brat sakét aneuk teuh hana deuh sakét yah teuh. Cit geutanyoe hai pu hana kawoe goe mak keu brat sakét, nyan aneuk nyan pilek nyang hanjeuet kuwoe. Jadi ma teuka teungoh geupinta pilek aneuk meuhai jih. Nyan nyang lagée nyoe keujadian sempit udeb. Han patéh nyan sempit. Kalau kamu ingin hidupmu longgar, mangat udeb lam donya nyoe, berbaktilah kepada orang tuamu. Mudahkan kehidupan orang tuamu semampumu, maka Allah akan memudahkan kehidupan geutanyoe, walaupun nyang geutanyoe butuhkan terlalu banyak, tapi mudah ata nyan bak Allah. Hai donya nyoe ubé raya geupeugét lé Allah Taala, hana sibuk na. Asoe donya neupeugét lé Allah Taala ubé raya. Macam model, hana susah keu Allah. Peue lom, geujak bi bacut keu geutanyoe nyan. Cit mudah. Yang penting lé geutanyoe harus siap memberi hak kepada orang lah. Ladôm ureuëng lheueh geumeukawen susah. Pakon susah? Awai sigohlom geumeukawen hana kriet, lheueh geumeukawen ka kriet. Hanjeuet toe lé syara rumoh. Gara-gara patéh akai peurumoh. Nyoe teukeudi jak syara droe saát, kujak dong, kujak lôn likot moh. Lalu kata peugah di masyarakat, hai kajak keunoe saát beuh, hai wak cok peurumoh ku likot moh. Nyan peurumoh tanyoe brok akai. Ngak gét akai peuki meukawen saboh treuk. Gertak. Nyang meunan akai kutamah laén, kajak kah likot moh na awak duek ikeue. Jadi meunoe teuh, oh, watée trok u rumoh teuh beuna ureuëng preh sabe. Tapi meunyoe teukeudi geutem peutimang nyan hana payah na ureuëng laén. Teunang that minta beurah meukawen apa. Nyang kana hana toho ba. Nyang kana teumpat peuduek. Ka. Poh peuduek ka. Oh, ka jeuet. Wallahu a'lam.